candidate, chini borok nang Sir Manoj Debbarma. Mombati borba. Wise kaisa kaisa khe office khulokjaknai. Hingkhe abo hingkha khe to complete ma balokha, kintu just duka khulogwi rwjakho abo simi se. Omo khe no thanai obo 2 tarik khaikha, tini bo oro khulokjago. Omo khe tei koikta party office tongo, abo khulokjaknai. Hambai sir. Sir, ani kaisa swngmung. Office habano phiyogwi rijakha bo, bisi o khulogwi rijakha bo, kami o. Abo wngkha 17 nong Golaghati Assembly, Mohanpur BC ni Hoimol kami. 3 number ward, hai khe ba booth no wngkha 25. O jaga chwng tini dukanam phiyok rwjakha party office. Oro chwng party ni bagwi samung khainai tabuk to chongmari belai important. Taklai chongmani belai important, abo ekta vote magna kalaiya tei tang hingkhe gonotontro no kiphilwi tubuna bagwi sampradayik je wng tongmani abono ses khaiwi joto dhormo twi milinani aboni bagwi tini belai taklai nirbachon, guruttopurno nirbachon, tang khe je sorkar o tongo, bono paltogwi kwtal sorkar tubunani. Omo hai sorkar jate joto dhormono twi cholainani je sak sakni je dophani bini samung tini odhikar manani, a bagwino chini tabuk bubagrani party, chini Maharajani party, Tipra Mothano tini bachao anor symbol bai kwbangma vote bai pass khaidi hinwi tini nogo nogo jaga jaga misil meeting prochar khai tongo. Abagwino tini o party office uklong khaijago, oro achuklaino bahai khe chwng nogo nogo habwi chini borokni thani tabuk koimung naknai je khoroksa phano vote Tipra Motha bai no ta vote ta rwnai. Abo tini oro party office tini duka khulukjak. Sir, bahai rok ma tong nwng tini je party office habano khulugwi ma rwma rok? Oro phai naimani abo to ani kami o gana, Horimongol para. Nai naimani jara meeting o nokhornai ekta nok karjayawi borok nokhorjak. Means abono ekta phunugo lama birodhi hinwi Tipra Mothani bade onyo party tai kwrwi. Hingkhe omai kheno 17 nong Golaghati assembly o hwnkhe choli tongo. Hingkhe abono kha khaio tini o jagao kwplai wngna bagwi tai bisi jora kwrwi kha, just time simi se baki. Oro bubagrani je thansano naisigwi jotono vote rwi kwplai khai rwnai. Bwswk o ward rok khopjago party office bai le? Abo 3 nong ward. 3 nong ward. O 3 nong ward simi da na tei? Suru 3 nong ward. Hingkhe abo sibai tini chwng oro 3 nong ward ni je para khopjakmani abo tei simi sini tini o soba. Bo sabo sabo no giti party office khulukha tini? Tini to oro kwbangma leader tongo, chini oro district president borom gwnang Omri Debbarma tongo, chini block president Golaghati ni borom gwnang Pordes Debbarma tongo. Omo hai kheno chini Rina Debbarma district president, TW ni bobo tongo. Hingkhe teksa phai sobaikha chini Gabri sub zonal ni chairman, borom gwnang Apon Debbarma bobo tongo. Omo hai kheno chini YTF ni jara leader, working president Sodev Song, tai working president, tai TWF ni joto leader rok oro khopjagwi thansa khe samung khlai chwng kok piri tonglaio. Chwng o thansani je khorang abono chwng phunuk rwnai. Bahai rok khaka o ward rok le nang? Aboni saichungo saka, o ward o phai naimani joto parani borok nukha khoroksa karjawi meeting o phaijak. Means oro Tipra Motha bade onyo birodhi tai kwrwi hinwi mano. Okay, hambai sir. Thanai ko 2 tarikh bo nugo, party office khaimani kwtal. Hingkhe tini bo thaina hai oro chwng nukhai phikha party office khaimani. Hingkhe je o 17 Golaghati o koita mane party office kwtal khulokjakha sir? Bwskango bai tini oro khulokha. O bisingo booth office to tabuk choli tongo. Booth office khwna soni bisingo bebak complete wngnai. Chini Golaghati under o je booth